Ein Eiskalter Schauer dirt für dein Nochen. ALS sich hinter dem Grabstein ein winzig Gestalt bewegt. Was Marshall Whitmore in diesem Moment nicht an. Dies beginnen Word sein Leben für immer währenden. Ein Multimilliardär steht im Grab sein Sohnes, Vers sunken in tiefster Trauer. Els ein leise Schniefen hinter sich vernig UND sich umdreht. Nerm ein barfüßiges kleines Mädchen zu entdecken, das sich hinter dem Grabstein versteckt. Sie friert. Hat Angst UND ist offensivlich obdachlos. Doc els es I zu sprechen beginnt, sagt es I etwas, das in Volger stern last. Ich kann denen Sohn. War mein einziger Freund. Sagt mir, falls ihm jemals etwas Justissen sollt, so ich dich finden. Was gestiert in diesem einen Augenblick? Die Weltdiözese machtigen Manns geratwollig AUS den Fugen. WR ist Diözese Geheimnis wohl kind? Woher kann SIE seinen Sohn? UND nach wichtiger. Welches Geheimnis hat sein Sohn hinterlassen, das alles? Was zu wissen glaubt, auf den Kopf stellen kann? Was ALS hers Reisen beginnen auf einem Friedhof beginnt, entwickelt sich schnell zu einer schockierenden Entdeckung von Wahrheit. Erlösung UND einem verborgen Versprechen, das von einem Jungen stammt, der zu jung starb, aber ein Vermächtnis hinterließ, das weit größer ist ALS Reichtum. Du wirst nicht glauben, was Diözese klein Mädchen verbarg oder wie Geheimnis einen Milliardär zutrauen ruhren UND beter Leben für immer währenden Word. Blieb bis zum Ende bei UNS. Denn dies ist ein Gesticht, die du niemals vergessen wirst. Der Wind hielt über den Evergreen Hills Friedhof UND Schnitt MIT eisigen Fingern durch die Luft. Schneeflocken wirbelten wie Verlerin Seelen über die polyurten Marmer Grabstein, war in der bittere Duft der Winters, sich MIT der Feuchtigkeit frisch aufgeworfener Erde vermischt. Marshall Whitmore stand einsam da, sein Designermantel schmied, sich in sein Gestalt, sein bei Handschut in Hand zitternden Licht. ALS einen Strauß weißer Lilien auf das Grab legt, in fetten schwarzen Buchstaben war der Name eingraviert. Caleb Whitmore, Jellietter Sohn. Fünfjar seit dem Unfall. Fünfjar seit das Licht in seiner Welt von einem betrunkenen Fahrer auf einer regionassen Autobahn Österreich Wardens war. Marshall, einst ALS einer von Amerikas Rucksacksosesten, scharfsinnigsten Milliardären Jeppris'n, hat seitdem nicht mehr gelackt. Hat nicht gelett. Hat Tech Imperien aufbaut, Unternehmen übernommen, Schlagzeilen beherrscht, Doc nix davon war von Bedeutung. Nix brack Caleb Zurich. Dreht ALS ein Stumm in Schuldigung in das Grab flustert. Durch brack ein schwaches Geräusch die still de Schnees. Ein schniefen. Dreht sit scharf ran von Calebs Grabstein, halver Borgen hinter einem Kallenbusch. Sass ein kleines Mädchen, nicht alter ALS in Jar. Mantel war so zerrissen, dass kaum in ihren Schultern hing. Beinahe wäre nackt bis auf ein schmutzfleckiges Kleid. UND war kaltblaulich in sehen, lugten durch rissig Hostschuh. Aus blond, haar umrahmt blasses Gesicht, wangen wären vom Windwand. Marshall blinzelt unsicher, ob ihm die Trauer einen Streik spielt. Trat nachher, sein Stimulies, aber bestimmt. Skatchen, was magst du hier? Das Mädchen suchte zusammen. Die Augen weit war furcht. Die Arme mir ren nachigen Körper geschlungen. Es tut mir leid, flusterte. Ich wollt nicht hier sein. ALS du kamst. Bet schick Michigan nicht weg. Marshall's hers cramp, sich zusammen. De war etwas ein Stimme. Etwas Rose. Etwas Zerbrokeens. Dirchborden tiefer. ALS der Wind J. Connie. Du bist nicht in Schwierigkeiten. Sager samt UND niet sich auf hohi. Aber dieser Ort ist nicht sicher bei diesem Wetter. Wie heißt du? Sie sagert. Sophie. Sophie Grant. Sophie. Wiederholt sein Stimmstockend. Warum bist du hier? Hast du dich verlaufen? Sie schuttelt schnell den Kopf UND umarmt sich fester. Nein, Sir. Ich komm auf heirer. Ich spreche mit Caleb. Marshall's Blutjeffer. Du kannst es meinen Sohn? Sophie nickt langsam, ihr Augen gläsig vortranen. War mein Freund. Freund. Marshall's Verstan Uberschlug sich.
Caleb hat I von Gesproken. Aber dann wieder hat Marshall nach seinem Tod Teil von seinem Sohnes Leben entdeckt, die in Überraschung. Tage scheintert voller Empathie, Geschichten von Lehren über sein Mitgefühl. We haben you kennengelernt, fragt Sie bis sich auf die Lippe und die Sprach dann so leise, dass es fast im Wind verschwand. Der Park bei der Schule. Brackt mir manchmal Sandwiches MIT, manchmal soft. Setzt sich zu mir und die Redit MIT mir. Sagt, ich war wichtig, obwohl sonst niemand das sagt. Marshalls sick verschwam. Sein Sohn hat getten, was nicht gesehen hat. Jemanden bemerkt, denn die Welt ignoriert. Strief seinen Mantel ab und die legden sanft am ihr zitternden Schultern. Der Stoff Verschlings aber klammert sich deren fest. Where das kostbarste Ding der Welt. Was sind dein Eltern, Sophie? Fragt awestruck verdustert sich. Mein Mama, word sehr krank und die dan ist, eingeschlafen und die nicht mehr oft wat. Ein Pause. Mein Pop ist gegangen, nachdem sagt, kann es nicht mehr schaffen. Marshalls Kiefer spanny sitzen. Du bist seit dem Alien? Sie nickt. Ich schlafe in einem alten Kirchenbus hinter der Trinity Grace Chapel. Es ist nicht so schlimm. Wenn regnet, roll ich Michigan an den sitzen Zusammen. Wollt schrien, wollt gegen die Welt wutten, while das MIT Gestehen ließ. Stattdessen zwanger Ruhe in sein Stimme. Warum kommst du higher? Sophie blickt zu ihm auf. Die Augen weit und die Glansen vor unjunten Tronen. While Caleb mir vor seinem Tod sagt, falls ich jemals hill brachen word und die Zuverangsteit, where weiter Zummiken, so dich seinen Vater finden. Stimme brach. Sagt, du würdest mir helfen. Marshalls Bruce Hob, sit schwer. Die luft verlius sein Lungen wie ein Schlag in die Rippen. Fund jar lang war in schur trunken, glot. Gab keinen Weg. Jemals wieder etwas richtig zusselen. Doc sein Sohn, sein Wunderschoner, mutiger Junge, hat bis allerletzten Ende in geglot. Griff nach Sophies Winsigen, gefrorenen Handen und die hielt fest. Du kommst MIT mir, sagt die Stimme dick vor Motion. Kein Verstexspiel mehr in Bussen. Kein Kalten Nackti mehr. Du bist nicht mehr Alien. Sophie blinzelt. Aber warm? While du Caleb wichtig warst, flustert Marshall. Und das bedeutet, du bist mir wichtig. Ohne ein Wort warfes sich in sein Arm. Und die Zoom 10 say Jaren spurt der Milliardär, der alles verloren hat. Wie etwas zu ruckert. Etwas warms, etwas echtes. In jener Nacht Kurt Marshall Whitmore nicht Alien Nachhause Zurich. Betet Sophie in das Gast immer seiner Villa. Holt es in Flannelbettische und Sass neben Bis Adam sich verlangsant und der Schlaf sei endlich einem. Blick hinaus auf das Fenster, dann hinauf zu den Sternen. Danke, Caleb, flustert und die tiefen seiner Silkani fast die Stimme sein Sohns Horn. Du hast es gemacht, Papa. Hast du jemals jemanden getroffen, dessen Einfäck du dein Leben währender? Falls dies gestig dein Hers berührt, tau UNS Untenem IT, was du gen hattest, wenn du Marshall Gusen warst. Nax am Morgen filtert die son sanft durch die Dirtstein in Vorange der Whitmore Villa. Zoom 10 seit. Jaren spurt der Milliardär, der alles verloren hat. Wie etwas zu ruckert. Etwas warms. Etwas echtes. In jener Nacht Kurt Marshall Whitmore nicht Alien Nachhause Zurich. Betet Sophie in das Gast immer seiner Villa. Holt in Flannelbettische und Sass neben Bis Adam sich verlangsant und der Schlaf endlich einem. Blickt hinaus auf das Fenster, dann hinauf zu den Sternen. Danke, Caleb, flustert und die tiefen seiner Silkani fast die Stimme sein Sohns Horn. Das es gemacht, Papa. Hast du jemals jemanden getroffen, dessen Einfäck du dein Leben währender? Falls dies gestig dein Hers berührt, tau UNS Untenem IT, was du gen hattest, wenn du Marshall Gusen warst. Nax am Morgen filtert die son sanft durch die Dirtstein in Vorange der Whitmore Villa. Zoom 10 say Jaren fan Marshall sich dabei wieder. Wir für jemand anderen als sich selbst frustakmat.
war es nicht gewohnt. Sein hand fummelten MIT den Iron. Der Toast verbend leicht. Aber war ihm gleichgültig. Fühlt sich sinnvollen. Im Gast immer oben wird sich Sophie an a dicken Decken. Goldens Haar lag wie Sonnenschein über die Kissen gefeatured. Zoom Ers 10 Mal sa kleins Gesicht friedlich aus. Kein Zittermeer, kein Furch mehr in ihr Brauen eingraviert. Als schleißlich in die Kuschtabst, weiteten sich ihr Augen. Du hast Fänkchen gemacht? Marshall gab halbis Locken von sich. Versucht. Wort nicht zu viel. Siele schelt sanft, setzt sich in Nam einen Bissen. Ihr Augen lookten auf. Sie sind perfekt. Marshall schluckt den Klaus Heinener, der insaner Keller aufstieg. Du bist sehr freundlich. Sophie schweigend, warf ihm diligentlich Blick zu. Versucht sei nachher zu glauben, das dies kein Traum war. Nach dem Frühstück erkundigt das Haus vorsichtig. Ihr nackten fast lautlos auf den Marmorboden. Sie verwel bei Calebs Zimmer. Die stan einen Spalt offen. Du kannst heinen gehen, wenn du magtest, sagt Marshall hinter Ich hab nix verandert. Sophie trat langsam ein. Das Zimmer war in der Zeit einfroren. Superheldenposter in der Wand. Teleskop im Fenster. Fußballschuh beim Kleiderschrank. Sie ging zum Bücherriegel vor, MIT den Fingern über die Bootrucken. Las Jern, sagt sie. Marshall nickt. Besonders Fantasy. Liebt geschickten MIT Helden. Solche die Menschen retteten. Sophie want sich zum Schreibtisch. Ein Drumsfoto fiel ins Auge. Caleb strahlend. Den Arm die Schulten eines jüngeren Jungen gelligt. Beid lachten. Freude in ihr Gesichter gemmelt. Ist das MIT ihm, frage sie. Marshall nift die Augen zusammen. Das ist Tyler. Calebs best Freund. Sie waren unzertrennlich. Ist aufwuchsen. Sophie's Ausdruck verdunkelt sich. Tyler, flustert sie. Ist Durgenage, der? Sie verstumpt. Lent Marshall sich vor. Was this MIT Tyler? Sophie's augert. Ihr Finger crawlten sich fest den Rahmen. Ich sagt Tag Beaver Caleb, du weißt schon. Sie waren im Park. Caleb war aufbracht. Tyler schrie Merzu, was über das Bewahren von Geheimnissen. Ich verstand es nicht. Aber Caleb sagt, word das richtig tun, Eagle was. Marshall's her stocked. Geheimnis. Der Offizier Bericht hat besagt. Caleb sei auf dem Heimweg vom Fußballtraining gewesen. Ein gefahren word. Kein Fremderschulden, kein Verdaxman. Doc Sophie's Wörten was langs begrabens auf. Zweifel. Was erinnerst du nach? Fragte Sant. Sophie blickt Heinab. Nicht viel. Tyler Jing watten fort. Caleb gab mir sein Sandwich und sagged. Falls ich J. Hilfbracht. Sold ich dike finden. Marshall setzt sich schwer hin. War maglich. Das mehr hinter dem Unfall steckt. Warm hat Geman Tylers Ausbrecher Erwin. Beaver grubeln Connie. Zog Sophie was AUS dem Mantel. Dinner im Vorben Judgment hat. Einen in Papierfetzen. Ich fan das, sages I. Warn der Tasch. Nam vorsichtig. Die Handschrift war unverkennbar Calebs. Ein halfetage no ties. Falls mir was Zustost. Versprich mir. Das du dikem Sophie kummerst. Sie hat mehr Dirch gemacht. Geman Weiss. Bit. Papa. Lasses I nicht auf verschwinden. Marshall's hand bet. Das war nicht nur gut gewesen. Caleb had urgent wide Jewist. Hat Jespert. Das was common word. Ihr at seinem Vater vertraut. Die ein Person zu beschützen. Die nicht Conti. Blick Sophien. Ihr großen Augenwaller Stummer furcht. Du musst kein Angst mehr haben, sagt das versprechlich. Siele schelt schwach. Du horst dich genowi when du das sagst. Später in jenem Tag, fert Marshall discreet telefonet. Brocht Antwerpen. Will alles über den Tag wissen. And dem Caleb starb. Word die Version nicht acceptieren. Die man ihm vor Jeren Wortsetz hat. Der Abend herinbracht. Rollt Sophie sich in der Bibliothek MIT einer Deck eine heißen Task kakao Zusman.
Sie sa klein AUS. Sicher, UND doc bet et was unadizer Sicherheit. Glaubst du, Caleb wear bows, fragus I. Bows, echoed Marshall. Das ich higher gekommen bin. Das ich dir Sack and Urzel have. Marshall neat nebener. Sophie, Caleb Vertra dir. UND or Wolt, das ich dike find. Falls Oberhaupt. We're stolz auf dike. Sie nickt UND wish sich ein train von der Wange. Ich vermissen ein Fack. Marshall leg deinen Arm am ear Schulter. Das Tuesday ich auch. Jeden einzelnen Tag. ALSSIE im Schein de Kamen Sassen. Kurt ein seltsam warm die Villa Zurich. Es war nicht die Hitze. Es war das Gefühl, der Shin für Leben, für Family. Doc an a dieser warm Brodel et was Dunkeries. Die Verstelling. Das Calebs Tod wie like Nickner ein tragischer Unfall using war UND das die Wahrheit MIT begraben Wardens War. Marshall Trauer, Nick Mariner. Walked. UND war bereit zu graben. Was glaubst du, wo wem Caleb Sophie zu schutzen suckt? Teil den Theorien untenem IT. Den einsichten Kanten die Wahrheit aufdecken. Drei Tage später saß Marshall Whitmore Alien in seinem Arbeitszimmer. Calebs Notiz were sich auf dem Schreibtisch ausgebreitet. J. Mehr auf die Zitrich Handschrift starrt. Desto entschlossener wurde hat bereits einen Privatdetektiv beauftragt. UND in diesem Morgen war ein Bericht in seinem Postfach gelandet, deren Bissens Marke shuttert. Tyler Hayes war Nickner in jenem Tag bei Caleb Gusen, es hatten lot stark gesturen. Zugen erinnern sich jetzt daran, der endliche Mann fragt, Doc Knock Versterrender. Tyler's Vater, Gregory Hayes, war der Leiter der Baufirma, deren Fahrlässigkeit struck de Problem in eine ordentlichen Schulversack hat. Problem, die Caleb bei einem Schülerhilfsprojekt entdeckt hat. Caleb hat Jetplant, SIE zu melden. Doc da zu kami SNIE. Marshall's Megan verkrampt sich. Connie sein, das Calebs Tod überhaupt nicht zuflig war? Griff zum Telefon UND Reef Detective Vargason, einen alten Freund. Ich brosch, das du einen Fall wieder aufnimmst. Sagt der Unfall mean Sohnes, urgent nicht mehr Shin. Später im Abend fand Sophie im Kindergarten, samt auf der Holzbank schaukelnd, auf der Caleb früher saß. Ich muss dir etwas Wichtiges fragen, sagt sie blickt auf. Okay. Erinnerst du dich an etwas anderes von jenem Tag im Park? Urgent det was Tyler sagt, wir sich verhielt. Sophie biss sich auf die Lip. War watend. Richtig watend. Sagt, Caleb word alles für seinen Vater ruinieren. Sagt, a word nix alassen. Marshall's Adam stocked. Ich damals niemandem davon. Fug Sophie hinzu. Ich dacht, falls ich die Wahrheit sagt, kann ich mir etwas Schlimms passieren. Nicht nebener, sein Stimmi fest. Das richtig getten, indem du dich in Sicherheit praktist. UND du tust jetzt das mutig, indem du es mir urselst. Sophie nickt die Augen weit. Ist Tyler in Schwierigkeiten? Marshall Antwer tiet Nick sofort. Falls für das Verantwortlichst was Caleb passiert. Dan ja, aber das ist nicht dein Schuld. Innerhalb von 24 Stunden hat Detective Vargas Jenik Tyler zum Verhör zubringen. UND die Wahrheitsberdelt heraus. Tyler hat nicht vorgehabt, Caleb zu toten. Doc war ihm in jener Nacht gefolgt. Sie stritten wieder nahe der Straße. Caleb wand sich Wegzugen. Tyler stiess in frustriert UND panisch. Caleb stopper auf die Straße. UND de trafen das Auto. De betrunken Fahrer were nicht die ganz gesticht. Nur das let stuck. Der Stoss, das war was Calebs Leben being diet. ALS die nackert dirtschickert. Empfan Marshall nicht die genugtun. Die Erwetet hat. De war kein Erleiderung, kein Triumph, nur Trauer. Trauer für einen Jungen, der starb. ALS das richtet zu tun suckt. UND Trauer für einen anderen. Der führt zu einer unumkehrbaren Tragedy worden ließ. In jenem Abend besucht Marshall Calebs Grab Erniet. Sophie stand neben ihm UND hielt sein Hand. Ich habe es gefunden. Flusterte UND leg ein einzeln Weißrose nieder. Sie ist jetzt sicher, genowi du es Waltes.
Sophie niet nieder und legt einen gefalteten Papierfetzen neben den Grabstein. Hi, Caleb, flustert sei. Ich vermiss dich. Danke, dass du immer freundlich zu mir warst. Ich hab jetzt bet und Bucher und Pfänkchen. Sie blick zu Marshall auf und Lachelt durchschirtronnen. Und einen Papa, der same versprechen halt. Sag es in sich, aber waltig von Emotion. In den folgenden Wochen adoptiert Marshall Sophie offiziell. Were Nickner rechtlicher Besitz. Were emotionell Heilung verbade. Sie full die Flur der Whitmoreville wieder MIT Locken. Und Gab die Sicherheit und Liebe, nach der SIE sich gesendet hat. Die Medien griffen die Geschichte auf. Milliardär adoptiert obdachloses Mädchen nach Enthüllung der verborgenen Freundschaft seines Sohnes. Doc Marshall kommenden die Schlagzeilen nicht. Das Einzige Result war, dass Sophie endlich das Gefühl hat, de Zuzutoren. And dem was Caleb's 18. Geburtstag Gusenwehr. Hielten es ein still Zeremonie im Kindergarten ab. Freund, Family und Menschen AUS der Jermaine kamen. Marshall stand vor einem neuen Garten. Der Calebs Denken gut met war. Gibbs zwei Arten von Vermächtnissen. Sagt der Mensch. Eins AUS Gelgebot, das andere AUS gut. Mein Sohn Caleb Walt das Wait. Und Davy retet ein Leben und gab mir einen Grund zu leben. Sophie, nun in einem sauberen Sommerkleid MIT einer Schlief im Haar. Trat vor und ließ ein Weißtaub in den Himmel fliegen. Alles zu, wie es im Porschwang. Später in jener Nacht, als die Stern zum Lebener watchten, saßen Marshall und Sophie nebeneinander auf den Verandenstufen. Ich glaub, we're stolz auf dich, flüstert es. Marshall Lachelt, die Augen auf die Stone jerktet. Nein, ich glaub, we're stolz auf dich. Falls dies gestik dir Schauer über den Rückenjagd oder Tronnen in die Augentrieb. Lass es uns in den Kommentaren wissen. Schreib 100, falls es dich bewegt, wir würden gern den Gedanken an ten Horen. Chat Control Sonne vor.